ilawuleki hi siku ra mudende kokwana ilawuleki hi siku ra mudende kokwana ilawuleki hi siku ra mudende kokwana ilawuleki hi siku ra mudende. 1 2 3 1 2 3 4 1 asetingana namuntlha 1 2 5 6 7 ende hi tona hi tona kokwane Xidimi se u lava yini? a ni la ta mi tsundzuxa ku namuntlha hi siku ra mudende. Ni nga rivala siku ra mudende mara na penga na ni tiva birthday ya mhani wa wena, ni tiva ya mhanintsongo wa wena, ni tiva ya mhanuhulu wa wena, ni tiva na birthday ya ndzwana liya, ni tiva na xindzwana xi vona xindzwana lexi nga lawani, ni tiva na birthday ya xona, ni tiva na swimanga leswi nga laha hinkwaswo. Ivi u ta ta mi byela ku ni rivele siku ra mudende. A ni vona mi ngeza mihlama ni nkarhi wun'wani mi rivele. Itatitwela hi siku ra mudende itatitwela hi siku ra mudende itatitwela hi siku ra mudende itatitwelu hi siku ra mudende. Ay kokwani leta ku ya lawani liya hi yona liya mongo yini liya hi kokwani liya duku ro tshuka hi yona liya ende lexi nga xi khoma langa ku hi huku liya liya hi huku liya mongo yini liya hi huku liya ni vona na hi ticondzo ti lo tlulatluleni amoyeni liya hi kokwani liya nga khoma na huku mongo yini. Xidimi ni kombela u teka huku lowu veka xitangeni na hundzela kun'wanyana na vuya sweswi. Okay kokwani yi tise na leyo namuntlha ta tiphina la na vhe ni endla na mati ni endla ni meka sure ni yi sweka kokwani va ngeza va vuya ni vhe ni yi surprise hi huku ya yo leyiwani ni yi sweka ni yi ba ni yi katinga yi nuhela yi va kahle namuntlha ta tiphina namuntlha. Ndawini mfana? Ahe kokwani Chauke. Vatukulu mi hlangane na kokwana wa wena le mudendeni ende mina ni hundzela la society-ni fika ni ku hayi ma ku ni khome huku ni ku vakhelwani leswi va vuya kaya ndzi vhela ni va nyiketa yona va ni biyela na yona mina ni ta yi kuma loko se ni fika hala kaya. A mi khomise kokwani huku? A ni kombise kokwani huku. Okay. Va kona? Va hundzeli kun'wanyana. Mara huku yona a va yi siyangi. Xidimi ni kombela u tela na xitulu ni karhele ngopfu. Makhelwani se mi vuyini mi kuma ni ri kwala ka ni lava huku ya mina. Kokwani wa mi nga byela ku huku liya ya kokwani Chauke Hi yona leyi nuhelaka lawani? Wena Xidimi na kokwana wa wena mi timbabva mi timbyana huku leyi ni nga yi xavela vatukulu va mina mi teke mi dlaya.